Бу программа иитинэн быйылгы сылга улууска үгүс үлэ ыытылынна. Хас да нэһилиэккэ оҕо спортивнай оонньуур былаһаакката, уулуссаны сырдатыы, суол өрөмүөнэ ыытылынна. Бу маннык программалар баар буоланнар районнарга эмиэ биир эбии күүс-көмө буолар диэххэ наада. Онон нэһилиэнньэни кытта уопсай түмүккэ кэлэн үлэлэһэрбит олус үчүгэй диэн. Результата да үчүгэй уонна нэһилиэнньэ довольный буолар. Бу манна буоллаҕына биһиги нэһилиэнньэлээх холобур оройуоммут 10 тыһыынчаттан 120 тыһыынча нэһилиэнньэлээх эбит буоллахпына ол иһигэр киирэр буоллахпытына биһиэхэ 3 миллион икки проект көмүскэниэхпитин сөп. Ол курдук икки проект ити барытын докуменнарын бэлэмнээммит туохха Министерство финансов Республики Саха-Якутия заявкалаахтаахпыт. Амма нэһилиэгэр бу сылга үс бырайыактан биирдэрэ кыайан хардыы түөлбэ олохтоохторун көҕүлээһининэн оҕо оонньуур былаһаакката тутуллан үлэҕэ киирдэ. Улуус киин олохтоохторо билигин эмиэ хас да бырайыактан ордук суолталаахтарын таллылар. Дьоҥҥо дойдубут, олорор түөлбэбит чэчирии сайдарын туһугар бары бииргэ үлэлэһиэххэ диэн өйдөбүл үөскээтэ. Оттон биһи быйылгы сылга проект поддержки местных инициатив Амма нэһилиэгин быһыытынан мунньахтарбытын барытын ыыттыбыт. Ол инниттэн түөлбэлэрбитин мунньан, сүбэлэһэн, хайдах гынабытый, тугу гынабытый диэммит кинилэр этиилэрин истибиппит. Оннотон опрос оҥоро сылдьыбыт. Бу опроспутугар тыынчатан таха киһи кыттыбыта. Уопсай 205 этии киирбитэ. Оннуттан бу бүтэһик итоговай мунньахпытыгар бу Площадь үлэтин түмүктүөххэйин бүтэриэххэйин диэннэр тааҥка кыайыы 75 сылын көрсөргө тааҥка туруораһан уонна фонтан диэн буолла. Ити предложение барда уонна үсүһүнэн Сарыал түөлбэбитигэр детскай площадка диэн дьонну куоластаатылар. Бу күннэргэ улууска олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа тула улуус нэһилиэктэригэр проектары ырытыы, дьүүллэһии, сөптөөх быһаарыныылары ылынар мунньахтар ыытыллан бүттүлэр. Ол түмүгүнэн куоластаан икки бырайыагы таллылар. Бүгүн бу опросник ыытаммыт нэһилиэнньэ бэйэтин өттүттэн тугу баҕарарын бүгүн дьүүллэстибит бүтэһик мунньахпытыгар. Ол курдук былаана бу Амма нэһилиэгэр уонна Чапчылҕан нэһилиэгэр бүгүн сылдьаммыт дьоннору мунньан бэйэлэрин санааларын истэммит бэйэлэрин инициативаларын бу манна бу проектарга биһи кыттыһаммыт үлэлэһиэхпит диэн санааларын биллэрдилэр. Ол курдук бүгүн манна бу свалкабытын үчүгдүк көннөрөн благоустройу гынарга диэн, уонна иккис проекпыт былаана музейный комплекспытын капитальный ремоннаһанга диэн. Бу бырайыактар ытык аҕа кырдьаҕаһыттан эдэригэр тиийэ дьон өйө-санаата уһуктан, олохтоохтор бары биир киһи курдук түмсэн өйөөтүлэр. Боппуруостар турбуттара, бүгүҥҥү мунньах буолбута киһини барытын оттон биһи саамай Амма дьоно долгуйар боппуруостарбыт бу свалка боппуруоһа халбы үрэхпит киттийэн, хала-баалы күөлбүт киттийбитин дьон барыта билэ олорор. Уонна бу биһи Саха сиригэр саамай гражданскай сэрии сатайан туран буолбут сирэ буолар элбэх сэриилэр буолан ааспыттара. Ону оттон гражданскай сэриибит музейа айгыраан турара биһитини эмиэ улаханнык долгутар. Бүгүн сүрдээх суолталаах мунньах буолан ааста. Биһиги буллаҕына бу проекты местных инициатив диэҥҥэ бу бөх тоҕор сирбит дьылҕатын уонна буоллаҕына туох музей икки проегы көрдүбүт. Ити боппуруоспутун баар проект кыайдаҕына бары бииргэ Тот софинансирование да кыттыһыахпыт, онно буоллаҕына бэйэбит музейбытын уже федератыннык эбии тыыннаан инньээн үлэлиэхпит дьаһаныбын. Бу бэртээхэй бырайыакка тирэҕирэн республика үрдүнэн баар хас биирдии нэһилиэги, ону тэҥэ холбуу киин улуустары сайыннарарга дьон үтүө санаатын, көҕүлээһинин өйүүр маннык бырайыак баара олус көмөлөөх. Күнтэн күн биэриигэ Амматтан Тамара Сметанина, Михаил Ушанов, Илья Лыткин.